Qash ndiyaphi guys, ndiyothenga elaphi bethunana qha ke ngoku apha endleleni ndabe ndiqonda uba yho hayi ndiphathekile make ndiqale waves ndaqala ngasese bethunana ndayingena ke mna ke ndathi ndaphuma hayi ke ndazibhekabheka uba ndizithanda ndinje ndathi hayi mandikhawuleze mani ndibaluleke before amalaphu ephela ndileqe kule ndawo uthengisa amalaphu. Hayi ke ndakhawuleza ndabhekisa ngakhona ke guys, ndayokutsho ke e-Fashion Fabrics. Ndafika ndakhangela apha kwiwindow wathi ndathi gqi lokho yeyo sana nabona lalilokho le fanele umayanti. Okay right, ndangena phakathi ndakhangela elaphi ndilifunayo ndalifumana nali but ngelishwa ke yabe ishota elite. Ndaya ngese-next door ndalifumana ke eladagama. Ndazi le shop yakhona eladagama okanye ntoni ndilibele ke guys. Ngiyayibona bethunana iblomo noko iphucukile nokuphucuka kuthile guys. Kuyabanda ndolifumana elaphi nake ndahlala phantsi nathi kuyabanda and ndizokwazi ugqiba. Chance. Hey, amazipho. Uthina xa ungumthungi awuphumli, akho kuphumla kule industry yokuthunga. Tudulolo aphumlwa. Ngiyala ngoku. Ayishwa. Indlela bendisozela ngayo andiyazi uba yintoni bindozelisa. Hayi bendisozela qha. Hayi bendisozela qha. Andanoba kufudumala because besilate nate. Andiyazi noba kufudumala okanye kutoni. Qha ndiyozela. Lena ndiyithungayo ndibona ngathi andiyigqibi. Hayi yho. Nangamazipho yo abantu bakhona jwang, batho ba bakhona jwang ka manala hle yo athungisa kabuhlungu mana amazipho. Kufika wona kuqala phansi umntana sikayibuzile uba uzokwazi na uthunga ngamazipho. Ngathi ewe yo ayandisokolisa bethu, ayandisokolisa. Yo hayi apha niyabona apha hayi bendisozela nyhani bethu yo ndisozela ngayo Dula.